Kaze mu kiganiro Mupupu, ijwi risemerera ry'icabona ca Kristu. Ndabaramukije mwese dusubiye guhura kandi kuri uno munsi. Izina ryanje ni Gahoze Nadege. Nkaba nifuje ko uno munsi tubandanya kuri ku vyo tumaze imisi tuyaga, ku vyerekeye ukwitora mu Mana, amen, ku vyerekeye identité, ku vyerekeye abo turi, haleluya, kubo Imana ivuga ko turi. Kuko nkuko tumaze imisi tubivugana, tutagiye kubitora mu Mana yo nyene kuri mu bisanzwe, iyo dutoramwo abukuri, kuko ariyo dukomokako, kuba ariyo yaturemye, kubera ariyo papa wacu wa mbere, kubera ariyo kuri, amen. Dusanga ari ibindi bintu, abandi bantu, ibihe biza kudubwira abo turi, kandi turavyemera kuko tubishaka tutabishaka, ico kintu ni ikibazo turondera, naho tutoba turiko turagisobanukirwa. Muri ivyo vyose twirukamwo, muri ivyo vyose turiko turarondera, muri ivyo vyose twifuza, kenshi turiko turarondera agaciro kacu, two twirondera twebwe nyene. Urumva rero ugasanga ivyo byose tutabigize, tutagiye kubitora hariho, tuzobitora ahatariho, kandi kubitora ahatariho nibiza gusa bitumena, bitwica. Mugabo ahantu honyene twumva hari ubuzima haba iyo twitoye mu Mana, kuko iyo utabitoye mu Mana uguma unumva ari ikintu kitaguhaza. Narababwiye intahe yanje yo kuvyerekeye nari mbona mfise ubuzima atari kimwe ndiko ndabura, ntariko ndanabona nico nokongerezamo nkize kubihindura, mugabo naguma numva ari ikinogo. Urumva ko mu bisanzwe tureke yuko nariko ntari nzi nico niko ndasaba, nico niko ndarondera. Mpwemu Wera, Imana yarabonye kumeneka k'umutima wanje. Imana no iraba hafi y'abamenetse imitima. Ni ukuvuga kuko iyo umenetse umutima, en plus ukawumeneka, ntuwumenekere umuntu wundi canke ibintu, mugabo ukaza uwumenekera imbere y'Imana, ukavuga uti novuga gute, akaruru nakomye kari kuvuga ngo: "Mana, ndiko ndondera iki?" Ivyakurikiye ari uko ukampa gutora ico ndiko ndarondera iwawe, nukuri ndakugumako. Kandi nivyo niko vyagenze. Naho nukuri sinababesha, habuze ko nja mu mabarabara kugira ngo mbe mvuga: "Mana, Mana, Mana, Kristo, Kristo, Kristo." Kubera ndababwire, sindababeshe, naratoye ico kintu. Umva, muri ivyo vyose nasanze nariko ndondera, nukuri wondi agaciro umva, ni navyo vyanantuma. Narababwiye ukungene vyanantuma kenshi mba mu ma dépression, mu kumva ko ataco maze, kubera nari numva nta na kimwe campaza. Aba ibintu vyiza, aba ibintu vyababaza, vyose vyose vyari bimbabaza, vyose vyaherukira kuba ibitampaza, kuba ibintera kumererwa nabi. Mugabo ni n'ikintu kenshi kubwo kutagisobanukirwa twebwe nyene, kirashobora no kuba kiri muri twebwe, tukumva ubwo bubabare bw'indani, ntitunabushobora no kubasangiza n'abandi. Bishobora kuba bitewe n'isoni, bishobora kuba bitewe yuko wowe nyene utariko uratahura mu bisanzwe ububabare uriko uragira ubwo ari bwo. Mugabo nibaza yuko ni ikintu dukwiriye kuza imbere y'Imana: "Mana, ni ukuri raba umutima wanje, raba ikibuze, aba ari wowe, ni wowe nshaka." Ni ukuri nibaza muri vyose iyo dushobora kuvuga ni: "Mana, ingo, Mana, umbere wose, umbere uwukombla umutima wanje, umbere uwuzuza umutima wanje, amen, umbere ubuzima bwanje, umbere uwa mbere, umbere uwufata ikibanza cose, amen." Urumva rero nico gituma ndababwira nti nukuri ndiko ndasangira ibi bintu, numva ndiko nsangira, ndiko ndabasangiza ubuzima natoye, sinobabesha. Iyo turiko turavuga ngo nukuri ngo harimwo ubuzima mu Mana, if nibaza ko bikenewe no kuza turabidomako neza. Sinobiheza, ndabanza kubabwira yuko mfise ibintu vyinshi natoyemo, mugabo nibaza ko mu bintu bitatu vya mbere byanyuze, novuga ni Imana yonambwira ati: "Tora bitatu woja kuvuga wumvuga ko." Nukuri novuga nti kwakira urukundo rw'Imana, haleluya, ariko kwakira Kristo mu bisanzwe, kuko niwe rukundo rw'Imana, amen. Hama kandi Mpwemu Yera, yo kumumenya, kuba umugenzi wiwe, kumva ko tugendana, kumva ko ndamufise, kumva ko ni wewe uri ngaho, uri umuhoza kweri, turashobora kuyagura umugenzi, amen. Nukuri ikindi naco no kwitora, kwimenya, kumenya uwondi, haleluya. Ico kintu ni n'ikintu numva umuntu wese duhura, iyo mbonye ukora ibintu byinshi bihambaye canke ntaco uriko urakora, canke nyene uri curikiriye, numva ikintu ca mbere kindugamwo, mba nzi ko umuntu ababajwe ni canke uriko urakorana vyinshi, ndakubaza: "Kubera iki ivyo vyose? Kubera iki uriko uratara? Hari iki uriko urondera? Ni igiki uriko uragerageza kuzuzamo?" Wumva kiri mu kinogo? Ni igiki wumva uguma urondera mugabo utariko uratora? Niyo woronka ayo mahera, niyo woronka ivyo bintu, niyo woronka abo bantu, mugabo ni igiki kirimo? Canke kubera iki ubu rero urabuze akazi, ubu uciye uba ubutagira agaciro? Kubera iki? Ni ukuvuga ko akazi kasigura iki kuri wewe? Ni ukuvuga yuko ubunye ibihe Imana itoye kubihindura, ubu uciye uja hasi. Ni kubera iki? Ni igiki wahora witoramo muri ivyo bintu bigiye? Ni igiki, ni ikihe kibanza wawe wabihaye? Urumva, kenshi ni n'ibibazo jewe nyene nibajije n'ubu binshikiye, nkagwa nkumva ikintu kirabaye canke ntikibaye, umuntu arahari canke ntahari, nkumva ndamerewe nabi, nsubira kugaruka. Mwewe ndibaza ko hari ikintu muri uno mwanya kitari ku rutonde rwawe. Mbwira iki kintu kubera ikintu coba giciye gifata ubuzima bwanje bwose, bukaba nkumva n'ukuri bwaba buheri. Kubera iki? Niho rero uca uja kumenya uti ico kintu gute gishobora kukubera, novuga ngo ni symbole, no kubera ikimenyetso c'ubuzima bwawe, canke wumva ko woba utaye ibyo ufise vyose kubera ico kintu utagifise, canke kuri uwo muntu utamufise. Novuga ko yari akamana wawe, ni kubera yari hejuru, kuko ugeze ahantu Imana ikubera vyose, kubera ubuzima bwe. Yego, urashobora kubabazwa nuko ikintu kigiye, mugabo ntushobora kumva yuko uherewe. Urumva no kandi warira, wumva uririra Imana, kandi ukaba wizeye kwiguhoza, kwiguserukako, kandi kwizogushoboza, ikakubera ivyizigiro yuko ejo uzoba uriko uratwenga. Amen. Urumva rero, nico gituma ibintu numvise kumenya uwondi, sinobabesha, n'urugendo, ni urugendo ukuramwo, ni urugendo Mpwemu yaraguma akwereka bishasha, agira amena, yubaka vyose, ahindura ivyiyumviro vyawe. Mugabo nibaza ko ari urugendo rwo gutangura n'ukuri, rwo gufatira ubu sérieux, ugufatira n'ukuri ingingo idasanzwe, kubera sinobabesha, niyo tanguriro y'ibintu vyose. Kuko nibaza ko ego itanguriro, kwanza nari nihenze, itanguriro rya mbere ni Imana, ni ukumenya Imana, ni ukumenya, ni ukwakira Imana, ni ukuyikunda, ni ukumva ko ariyo buzima bwawe. Amen. Niho bihera, niyo biheramo. Uko rero turi mu ishusho y'Imana, twebwe nyene kwisobanukirwa ni kuneza yacu no kuneza y'Imana. Haleluya! Imana irabishaka, kuko n'Imana kugira ize ishake ko itwizigire, tukorane, tube abizigirwa bayo, irakeneye ko twoba tureke kuyitoramwo mena, twebwe tube n'ukuri twumva ko twahishuriwe, tuzi neza abo turi. Amen. Niho izoba imenya ati ejo nkaguha, ejo nkatwara, ntuzompinduka. Haleluya! Ishaka uwumubera umwizigirwa mu bihe vyose.